Филология институдының хакас кафедразы «Элементарный курс хакасского языка» тіп проектті пӱӱл 21 мартта толдырып пастаан. Ӧнетін азылған курстарға хакас тілін пірдее пілбинчеткен аймах частығ 14 кізі чӧрген. Оларның чарымы чииттер. Пар ідӧк тынағдағы кізілер, учёныйлар паза улуғ пастыхтар. Профессор Ирина Амзыракованы хакас тілін ӱгренерге чуртас паза тоғыс кирексіпче. Ол аймах тіллерні теңнестіргеде кӧрче, ағаа сӧстер пӱдізін пілерге хынығ. Проект араласчылары 40 час алай ба 20 занятие аразына хакас тілінең олаңай чоох алызарға ӱгренгеннер. Хакас тілі уроктары неделяда ікі хатап, понедельникте паза пятницада 18 час иирде иртіріл турғаннар. Пӧгін полған оларны сӧстерні адирға, хығырарға ӱгрет саларға, тілнің пӱдізін піліп аларға, ниме пос оңдайлығ сарин, нименең ол пасха тіллернең пасхалчатханын іле кӧзіт пирерге, паза ниме, олаңай чоохтар пӱдірерге ӱгрет саларға. ХГУ-ның хакас тілінең палғалыстығ проекті толдырыл парды. Халғанҷы занятиеде ӧнетін курс араласчылары сыныхтағ ирткеннер. Орыс чоохтарын олар хакас тіліне сӧстік чох тілбестерге сыданчалар. Хысха предложениелер пӱдіріп, постаңар, сӧбіредеңер чоохтап пілчелер. Сыныхтағ салтары хоостыра прайзына, 14 кізее, сертификаттар читірілді. Пу группанаң тоғынарға ой полған, пірдеезі оларны кӱстебеен. Полғаны ла піліс соонҷа ӧнетін килген. Нациялар тилізінҷе министрнің орынҷызы Татьяна Раменская хакас тіліне ӱгренерге хаҷанох сағын чӧргем теен. Мындағ оңдай пирілген ӱчӱн тың ӧрінген. Аның ӱгредігні узарадар сағызы пар. Прайзы тіпче, ниме, анаң андар ӱгренерҷікпіс. Піс амды ол сурығнаң тоғынчабыс, анаң андар ол тоғынарға кирек, аның, ниме, пасха сурығларын хакас тілінің, ары пӧгінчебіс, мынаң андар, ниме, хайдағ тирбіс, ниме, курстарны, уже алғыдылған курстарны ӱгредеріне, ниме, план пар пістің. Проектте араласхан улустың хакас тілінең ибде алай тоғыста чоох алызар оңдайы чоғыл. Хакас кафедразының устағҷызы паза доценті курс тузында алған ӧӧн пілісті тутхалар паза алғыт парар ӱчӱн хакас книгаларны, че пастирға кирек олғаннар кинделерінең «Хабар» газетаны хығырарға паза хакас телевидениезін кӧрерге чӧп пиргеннер.